Eynî xutbe bûn, remezan bûn, terawîh bûn, ev îbadete û taete tê da bû. Bes ew însanê gunehêt wî pitirtir lê bihên, mesiyetêt wî pitirtir lê dihên, dîf rêkêt xelet û guneh da biçîtin, Rabbil Alemîn dibêjîtin, وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ. Aha ew xusaretin. Ji ber hindê ew dê kitaba xwe destê çepê da naraket, nabilinket, yê şermizar bûy. Wera'a zahrihi, dê li pişt dê li pişta xwe veşêrîtin. Dibêj û dê çi bêjît ya leytenî lem ute kitabiye. ولم أدري ما حسابية يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية. بس فایده وی ناکتن. دنیای دا مجال هبو خو چه الدنیای دا فرصتك رب العالمین دای خو راست و درست بکتن. دیف منهج خالق خوا بچیتن. بدرستایی خالق خوا بنیاسید که چه جه ویایه داوی تشتی بکت. بس او تش نکر رب العالمین خذوه فغلوه. اه او مستحق هندینینه. اه اوی بن و عذاب که خود تعالی چه بوی نویسیه دوی عذاب خودن سبب هنده چه کو تکذیب بیرو باور درست خود تعالی نینایه. او ایمان او دلی دا یا درست نبو. جبر هنده گلی خش کبرا پیغمبر علیه الصلاة والسلام بجد الا وان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. دله جبر هنده خود تعالى بيجيتن يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. وين روجه اه او دله که چند ایمان تیدایه اه او ایمان فایدت کرد. جبر هنده پیغمبر علیه الصلاة والسلام بيجيت شبکه دا مدیت میزان تا تخاره ایمان ابو بکری اتهات کشان و ایمان امت همی دانا رخ دیت رازی و ایمان ابو بکری دانوی رخت رازی. ایمان ابو بکری گرانتر لیهات. یعنی ایمان ابو بکری بقدر ایمان امت خرکیه. و تی پشتی هنگی ایمان عمری هات و دانا توی رخ میزان دا و ایمان امت کرد رخ دیدا. ایمان عمری ب ایمان امت خرکه بگوتی ثم رفع المیزان. بوچی اوان اف تصدیقه هبو بوچی ابو بکر بچتشتی گهشته به مرحله اشتی صحابت بیجن بیجید ابو بکر نکوش ما پترتر نویجت کرن اش ما پترتر قرآن خواند لوا نه چکو بیرو باوره که دلوی دا هبو اش یا مهمیا قایم تر بو. اش بر هنده وقتی پیغمبر علیه الصلاة والسلام چوی اسراء و معراجه شک شک کت دل گلک خو اوید ایمان پیغمبریشی دا اینا. بس ابو بکری چو گفت؟ این قالها فقط صدق. هکه ابو بکر خدا هکه پیغمبر خدا نخواه آخفتنه راستت بیجیتن. گوتیت عجیبن یعنی با هوا عجیبش بینه بچیتا قدسی وش قدسی بچیتا عسمانا یک دف من رینشتی خاره بیشتر من ملائکت یک بومته خاره و یه وحی بومته خاره و یهود بیشتر من باری پیه من باری پینینش بینه بچیت بچیتا قدسی. ایناش بر هندی صحابه پترتر ایمان وان قایم بو وقتی او آخفتنش ابو بکری گله بود. مش بر هندی پیغمبر اینا بکره الصدیق اف تصدیقها بو بخود تعالی و پیغمبره. ام سحکین خوا ما چند تصدیق هیا ام چند دیف خود خود چین ام چند دیف امری توی چین و ام چند دیف دنیای دا چین. بلا و مصیبت اوک هنا ریکامه دا وک امت و وک نفر و وک عائله سبب چیه؟ نه سبب او امش دین خواه دینی نه سبب او قرآن ما یا هیلا اتمالا خدا کیش ما تعامل الگل ای کدوب قرآن تد تعامل ما الگل عیال ما عیال ما الگل ما هر رو امه توشی مشکله کیفی جا چی دی باب در حق عیالی دان عیال در حق دی بابی دان سبب وان خرکا چیه؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام بو مگلک صناهید کرد بجد ریکا خواه بگیره دین خواه بگیره خود خوش خواه راضی که کبد بن آلای قرآن و کبد بن آلای پیغمبری و علیه الصلاة والسلام دیف سنت پیغمبری چه خود تعالی و پیغمبر دیتا پارزه رب العالمین دیتا پارزیتن سنت پیغمبری دیتا پارزیتنش خلطی و گنه ها. بس اگر مخادا دنیای هر دوکاتو نشه بگیری خود تعالی بيش ما جعل الله في خود تعالی دل کسی که دا سینگ کسی که دا دو دل ندانان دینه نه دو دل بو کسی که نه دل که هی ویانه که هی. An ew dil dê tijî rehman bîtin, viyana Xwedê Teala û pêxemberî û Qur'anê an wel'iyadu billah viyana dîtir dê çîte têde. Her duk pêk ve nakom bin. Vica ji ber hindê gelek xwişk û bira însan divêt bo xwe û bo eyalê xwe û mala xwe û jinka xwe û jinik bo xwe rêka xwe bo xwe diyar ketin û bizanîtin ya kîş rêkê de çî. Rêkê bo eyal bel eyalê xwe berze nekeyn. Destê xwe li hizar erda bideyn. Rêkekê bo xwe bigrîn ku xwe jî pê biparêzîn, mal û eyalê xwe û zurriyetê xwe jî pê biparêzîn. Xwedê Teala ya bo me rûna aşkira kirî ji ber hindê Rebbil Alemîn dibêjîtin فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Bêj ji ber hindê gelê xişk û bira gelek kafere em hemî bizanê bi çi tişt ev mîzane giran bî. Ev mîzana roja qiyametê Xwedê Teala însanî pê dikêşî çi tişt e însan pê giran bîtin wê rojê piştî îman bi Xwedê Teala û pêxembera Husnul xuluq e, exlaqê ciwan. Heke bîr û bawerê dirist e bi Xwedê xwe hebin û bi pêxemberê xwe hebin û bi Qur'ana xwe hebin, piştî hingê husnul xuluq. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjte pêxemberê me aleyhî selatu weselam we inneke le ala xuluqin azîm. Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêj dibêjît innema bu'ithtu li utemmime mekarimel exlaq. Yanî ew exlaqê baş hey, yê heweyê hey û dê ewê ewê xirab ji nav hewe da be, min tiştê baş îme di nav hewe da. Erê him Xwedê kene kîş me exlaq û rewiştê ciwan nîşa aîla xwe detum. Em hemî hez keyn eyalê me yê bi exlaq bît. Kes nîne kes nîne hez biket eyalê wî yê xirab bît. Bes çend em ji wextê xwe û ji malê xwe bo hindê terxan keyn ku fi'len eyalê me bo hindê Id baş be ku exlaqê ciwan werbigirin. Em çend berê wan deyne medrese û Qur'anê û fêrkirina hindê. An em çend xwe fêr dikeyn du eyalê xwe fêr dikeyn. Em çend berê wan deyne mizgefte û cihê taetî û îbadetî û çend em wana berdeyn û berala dikeyn. Çend me hizr û xemê wan heye, hemî tefkîra me xwe bo eyalê me jî. Ka kî bû dixtor, kî bû muhendis, kê kullîye xilas kir, kê filan tişt xilas kir. Bes me ew xem nîne bo eyalê xwe ka eyalê me çendî ji dînê xwe zanît, çendî ji exlaqê xwe girtiye. Heta dîmayîkê sehkênê eve gehişte gengê, ye henê dizî kirin, ye henê niza çi tişt kir. Çiku exlaq nezanî. Mewazîn li defiyê têk çûy. Nizanît helal û heram çi ye. Nizanît wextê tiştekê xelet biketin mesîrê wî dinyayê de çi ye û di qiyametê de beramberî Xaliqê wî dê bîte çi. Guneh ne bes ya wî ye, ya min û te ye jî. Wek revend li vêrê. Ya deybaba ye, wek deybab. Ya me hemiya wek mirov û kes û karê te êk em hemî beşdarên tu wê xeletiyê de. Ji ber hindê gelê xişk û bira divê ke em hemî ji vê xewê rabîn, li xwe hişyar bibîn. Bizanîn mesîrê me û dîmahîka me dê bîte çi. Wekî ber xwe nerawestîn heta kêr tête ser hefka me û em jî teyne vekuştin. Û bela musîbet bi ser me da pên. Divê berê hingê em sehkeyne îlacekî, em hemî xwe îlac bikeyn, ewî exlaq ewê Xwedê Teala bo me hinartî, em wî exlaqî bo xwe bigirîn. Hetanî ke ev ummete bisulman am û kurd taybet em hemî yanî hindê însanekê emîne yê yê bawer e diziya naket bêexlaqiya naket emaneta li dev hey ev ev sum'ete ji bo me nema. Ev tişte hemî nav me de ye hindî hind em ê dîn nav me de hebît. Heke dîn me hêla û me nîşa eyalê xwe neda ew jî namîn ket nav me de. Jejberindî gelî xişk û bira fere em hemî bi zivrîne ve sehkeynê me çi berze kiriye. Çi tişt me hebû bab û bapîrêt me nîşa me da, me nîşa eyalê xwe neda. Çi tişt li menteqê wel me dikir ku em heke tiştekî bînin ser cadê jî em nerakeyn bêjin eve yê bi Xuda ne. An eger ez bibem jî deh mirova pê bihesînin bêjin baba min tiştekî wisa dîtî ka eve mulkiyeta kê ye. Ne wel min pê baştirîn firsa bibînim ekser tiştî bikeme di berîka xwe da. Û biçim, rêka xwe bigirim. Sebeb çi ye? Me ev tişte girtî, ewan ev tişte girtiye. Çiku me dînê xwe girtibû. Bab û bapîrêt me dînê me nîşa me dabû. Bi cehnemê û beheştê em ditirsandîn. Qiyametê tîna pêş çavêt me. Mewazînêt me di wê rojê de kêşan û pîvanêt me tînane pêş çavêt me. Em netwêriyan wan tişta bikin. Eyalê me bo çi we diket? Çunku em boyne mijîlê dinyayê mecbîr kir axireta wan nîşa wan bidey. Û dibînîtin dey baba ageş axretê ve nîne besê bi dinyayê ve mijîlîn da hinde para lêk dem da hinde qesra li Kurdistanê bo xwe ava bikem herîkî sehkê çend qit'eyêt heyn çend xaniyêt heyn. Baş e ew ticareti faydetir e an ticareta qiyametê tu bo xwe bikey. Min çend qesr û qusîr hebin û çend qut'e hebin an çend eyale min ê bi exlaq û rewişt bîtin û bi edeb bîtin û dînê xwe ragirtî bîtin. Kîş bertir e? Kîş baştir e? Ew ê hemiyê gelê xişk û bira însan tivêt baş bikete dinyayê de jî hesaba hindê biket û di qiyametê de jî hesaba hindê biket. Ji ber hindê gelê xişk û bira geleka fere Berî hemî tişta însan exlaqê ciwan raketin. Exlaq û rewiştê Qur'anê bi zivrî te ve sehketê ka derheqê dehmenpîsiyê de çi dibêjîtin. Derheqê direwê de çi dibêjîtin. Derheqê xiyanetê de çi dibêjîtin. Derheqê diziyê de çi dibêjîtin. Derheqê zulmê de.